Putsalatso ya mo Afrika ke a o dumedisa hohle mo sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba se fihlang hona teng ke o dumedisa jwalo e le la bone bekeng kgwedi ya November ena le matsatsi a 27 selemo ke 2025 mme ke o dumedisa jwalo re kena ka hare ho lenaneo la Rentsha Lephola ho mo Afrika FM lenaneo lena ke lenaneo le fang ditaba tsa moraorao tsa hole le haufi bohashana le boemo ba lehodimo ka nako e nngwe taba re tshetsetha e le nngwe hore be fele bafuputsi ba ditaba tsa kajeno ke lehakwe la ditaba la hlophisetswa kgaso jwalo ke lona lehakwe la ditaba mme o lebelwa moeng jwalo ke Serametau wa mokwena ke wa mokotedi ke Silo Kenare mme jwalo wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika mohlomphehi mohlophisi e moholo ke Mmesa Mohlwane ya Safanyeng skebe ba sutha pela sa hao sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba re tlotla re tsamaya ha monate nna le wena mme ke a hlokomela le hore di talent tsohle tseo re fumanang ho tsona re se re na le wena mme ka mo ka ya Mari TV ke a o bona wena Kgotso Mokgothu ke a o bona le wena Mma Bolebati ke a o bona le wena Tebellwa Matja ke a o bona le wena Makensi Mokoni le ba bang ba bangata ngata ba seng ba phahamisitse matsoho a bona mme ke re tlotla re tsamaisana tsela ena hammoho Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika e re mathe ka lebelo re bone hore na re ka lebella dife ka re ho lenaneo la Rentsha Lephola ka jeno letona la ditjhelete ngaka re sirisitswe matlanyane le re naha ena e ntse ya tleha ho setlela moruong le hoja e tobane le diqholotso tse kengeletsang tahlehelo ya mesebetsi ho se ntjhafatswe wa kuwa le merafo ya ditemane e mathuleng a ho putlama mamedi re tla ke re tlotla re kena hodima ntlha ena motsamaisi wa seboka sa matjhaba sa Boya o ananetse kopo ya monga dikgotsang moshweshwe ya hore mmuso wa Lesotho o kgalengwe ka thata o tlohele ho itshunya boeng ba setjhaba ho tloha moo hape wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika tsena le tse ding ke tseo o ka di lebellang ka hare ho lenaneo la Rentsha Lephola ka jeno e re ke hle ke mathe ka lebelo ho ba ke re ditaba di abe di le teng empa jwale ho le siyo nako re hle re wele kgabong wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika re hle re nke moeti wa rona wa pele ebe ha o wika mo Afrika FM harari soho tse mo le itwaela o tibisitse ke go seta disoho tse di ngwana wa le mo Afrika FM ke Putsalatso e boulelang Basotho ke lekgolo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo hantle le re batho ba tsene ba senana go bana sona se mo puo se taba le lesu go ya jalo e Lesotho ka baka ugolo ba tsona di le tsika mabitso a marena ka bona e ka dithopo ipapisele mo Afrika hona jwale o hodisa gona mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika kwa mohaleng sentse ke na le monghadi Tshepanya Kanyaka Makakole ke mongodi e moholo wa F2 date nyaka ha wa mela ntate lenaneo la Rentsha Lephola ho seng hona o jalo ntate ka le ke a o dumedisa ke kala ka go simmopo ke o dumedisa le ya mamedi ntate le akwela ditaba le fumane hore maobane le bile le kopano le tonakgolo ebe le di tsamaile jwang tsa kopano yo o ntate khutho ha ya tsela pele ya na le khutho ha ya tsela pele ba le baka le go le la hore ke ne re hloka go kopana le tonakgolo se se go sa kopana ya bona ke ya hore ke ne re lo bua ka ditaba sa manyakwe dikitebo tse trileng la disa mo le manyakwe ke do a jo ke ne lo bua ka tsona yana mme re dira bone sa hore dikitebo tsa rona re di file tsela go le go ya di le tsa mo ke matona a e le dumpe ke nda tse di photang
nna le ntakenwe shebile le ntate Mokgosi fela ha ela ntle lengolo la ditokelo tsa Tonakgolo mme e le tokelo ya rona hore ha re fumana karabo re tla fumana ho Tonakgolo mme mo mamedi ka hopola ho hona le kenyana e le hore re amenya go di ba yona re dira kopana le Tonakgolo a re tshepisa hore ke sa tlhapanyo o tla kopana le go empa ya le tseba kgwedi jwale e se re kgwedi jwale sale a re tshepisa re bona ge kopana le matona ge fumana ditaba tsa bona di sebetsa ke ntate Dimpho-Tau jwale ba phapang ya hae ho kae ha di sebetsa ke ntate Shebile ka di sebetsa ke ntate Mokgosi le ntate Mputi mme a bana le mo sa hore ntho re ke fa mona ntate ke Tonakgolo mme re kopa go Tonakgolo e be yena re ba ditaba tsena tsa bona ba le mona le tsela ena yo tla di sebetsa ka yona o di tla ya ra ba di maka e le ha di ya ra di maka ha hona ntho le tlang e tsa ha mona le ka hona na re tsile a ya khutela ho Tonakgolo a lo mo bolela re tleng re hloka monga dikgomo jwale o tla khutlela ho lona le fe karabo hore na o tla fumane haneng yana ga o tshepisi hore mohlomong be ke tla e tla etsa ba bana le kopile hore le ka pele wa jwale le nako le yona e se le kgwedi jwale sa le re fa e se le be tharo ya kgwedi re fane ka ngola la ditiro nna ka hopola go le ka la masoma a wa motomo kgwedi yona e se le ilo se se ka matsapana fela e tla kgwedi e fela ke bona ka la pele la beke e tlang le tla be le phethetse kgwedi hantle yana de ka re phethetse se re ka kgwedi e ntse Andade ha re di fetetse eno re hle re mathe ka lebelo maobane le tona la ditjhelete ngaka re tshedisitswe Matlanyane le fane ka tlaleho ya tshebediso ya ditjhelete e bohareng mme hara ditaba tsa hae o supile hore e le mmuso ba a hlokomela le ho elellwa hore ho thefuleha wa di-ordera tse yang matjhabeng le ho kwalwa ha difeme ho batla ho kginne kgolo ya moruo haholo ka hare ho naha ka mona mme motho a ka rena jwalo ka ha o hlile o sebetsa haholo le ba difeme le mekgatlo e fapakaneng na o ka re mmuso le hoja o bona tlhokahalo kapa bohlokwa ba difeme na o sebetsa ka thata o bona hore o tshireletsa mesebetsi ya Basotho na de taba eno eo le tona la ditjhelete le buile ke le supose ke o motho e mong le mong ha holo ba di ma o komashana hore ga sa di politiki ka hore ba hlosa ba ntse ba fokore ka politiki ha ka le sa ha mo fela e se ile e phatlaletsa lefatshe hore Lesotho le ka hara bothata e le hore lefapha le la tlhahiso le ka hara bothata hore di-ordera tse teng ke tsa nakwana mme di ka etsa masome a tsheletseng a dinoko e le go wa utlwa gore di-ordera tse re ka rareng ke tsa nako e telele ke tse fokolang tsena tse ding ke tsa nakwana ka lebaka la ka boa ntate taba ya boa ke taba ya se taba fela ga se ntho motho a tlameng a e motse fela ehlileng ke taba eo motho mo le mo yala o tselang buka gore a re hela ntho ena e tlisetsa naha ena kofi hore Lesotho le lahlehelwa ke menyetla maneneng ya kgwebisano maneneng matjhabeng ya hore le ka itwanela le ka bapatsa ka ho lekana le dinaha tse ding mme jwale le se le hloleha hore ikemele jwale le lwana itwane ke hobane bosiyo ba Afrika bo bolela tlokotsi dihleng tsa Lesotho bo bolela tlokotsi naheng ya Lesotho re itse batho bana ba ka tsamaya ba ya dikemeng tse ding tse ka reng Kenya dinaheng tse ka reng Kenya
Eswatini jwalo ke na le mohiri ka mona ka Hatshetsane semeng ya hae fela sentse le bothata hona jwale ha e sa le ho tloha bothata bona bo qadile semeng ya hae sentse le bothata jwale mme ngwana ba le jena haeba o ntso ho ingwetse o bolela hore o sa hlile jwale mahlo a hae a shebile ka Kenya hobane o na le semeng motse yana e le hore bana ba Lesotho mona ba tlo ba le boima ba tla ingwela hobane jwale mohiri le yena o shebile Kenya mme e le hore jwale kgwebo ya hae e tla ba le ditswala tse ntle ha e sebetsa hona teng e tla ba le kuno e ntle ha e le hona teng hobane jwale menyetla eo Lesotho le nang le yona papisong le Kenya ke menyetleng e meholo e bileng e leng haufinyane le America ho feta ha o tlosa thepa Lesotho mona e le hore jwale ka pela motho wa hao e bang tate ntlo a shebanyana ke kuno gona ho una jwang mme o tla ya moo e bang o fumana kuno e ntle jwale ka hona ntate Fenele ha e le mona tabena e hlahile moo le ntho e bang e lentse e patuwe o tla hopola hore ntate Mokgethishedile le ntate Mokgotsi ba neng ba ya America hobane ba tla re siya ba ne ba re ba tlo tsamaya le gona e ba re mme ha ba kgutla teng e ba re ba tle ba a bua e tota e ntjhafatsa ho ya ka bona e ne re ke ba hore e ntjhafatsa ya ba le mekgatlo ya di-taxi le ema mona le ha bona ntho jwalo ha hona hore motho a ka bua fela ka molomo tje fela ba sa ba tshwana ba idilela ba ntjhafatsa ka molomo tare ke tshotse re utlwa dintho tse ntse ka molomo tse ntseng re di etsa ka molomo re di tsetsa empa mona re lebelletse hore re fumane ntho e tshwarehang jwale re ntate ha fela taba eno e sa akofele e hlile nna ha ena e tla ba le bothata hobane jwale seme tsena di tla kwa ka bongata se re na le menyetla le mehlala ke ena ya fele ya dipolitiki e seng e fokoditse batho ba go ya go magolo a mararo e bileng beke e fetileng e repitsitseng gape gape re bolela go jwale e tlo tla e fokotsa basebetsi ba bang gape gape ba magolo a mararo gape gape ba re ditsitse gape ka jeno re tla utlwa gona ka jeno ka gora borobong gona ba reng ka jeno lena fela ba ntse ba le bua ka ditaba tsona tseno tsa phokotso tseo re ntseng re rapela modimo gore e mbele ba bua go gong go fapaneng gore hela e ka re re tla bona lesedi mmarakeng ya rona jwale ka gona re bona e ka sanyehlakile gobane jwale ga o sana motho a ikutlwang monate gore di ntsa re ka fenyeng mme taba ena sentse e keekela ditshebedi tse dingwe basebetsi ba ditshebetsi gore be kao fela ba sentse ba na le mathata jwale ka gona ntate ha di araba taba ga o fela ka bokgutshwanyane taba ena ke boima bo tshabehang mo re ebe ke qetella re le tlasa boima bona ba ha re phethele fela ka hore o bontshitse hore ba ikeleditse hore ka moso ba tle ba rale kapa ba nahanele pele e le hore bothata bo kang bona ba ho sentjhafatswe hwa akowa bo se hlotse bo ipheta na o ka re polelo eo e na le tshepo ka hare ha ile mona ka hare ho dilemo tsena tse tharo ba se ba le pusong empa jwale ba ne ba ntse ba tseba hore kontraka e akowa e tla fellwa ke nako Sebile re ba se motsitse la nna ka ra se yona tabelo empa e le taba ya ke tsela go ke wala hae ba le tshele ba sebeletse ba le motsitse go fela go tsena go fa go le mo go ile ba iphapang go ke ona le nna phama tsela ela hlokomela mma ke bona ba iphapang kana buen tena tsin ta hala kana bua ta dela ba su phama fa ba ipapa ba phama kana bua mo na be teng le phama le ya mo ye mo ya bui e be go la ba phama ya ha go na ha mo tha ka bua dina ona ke ha
ha e utlwa hale go bolela morama tare no mo teng ai ta go kana kinye ba teng da ha le ba se le da ba re le hona ena ya ho fela ba lo bitsa e le mo ne da wa go jare ta ba ya le nya ta ya deltali ta si ba phane ba lo bitsa na kayo ba phane ba lo bitsa na kayo na hona le jona ho hela president Trump jale ba tshebisane ba tla di ha tsa ba ikifi ha ke go la kana pele le peto di ena shi di na ha tsebang ela dina le mo go manga u nanti lo bona ke na ke na go le di nya ne ka le so e le ka re ye ku ye na lo so sena lo le la ne le na ba ka ba tshebisana ga ga ida jina ba mana me mo di jina jala anna anyi fi ai seta ha na di dala o de tu o do mona ha go hela e dangi ha re musu dangi ona wa ta sa mana wa bare ba no ba pro ele wangu tsatsile mona te mofuke ile bula ha Maneri wa putsala so ya mo Africa heo here sa tswa phura le shwetla le ena ke mong hadi tshepang nyaka makakole a hlaha ka mona ka ho ba mokgatlo wa F2 Maneri intumella ke hatele pele re nke ntlha e nngwe He weso nna ke mametse salemo ya segawo he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela manane wa fitileng ke dula ke le sedila ditaba tse ntšha le tsa ipetsang pele o tloke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tshwalo mamela putsalo ya hao ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng Mameri metsotso ya rona e le shomere ya ho reng ya botshelela kwa mane sentse ke na le monghadi mokwini hithinyane ke modula stulo wa bahlaisi ba farelane le Seiboko kwane Lesotho dade thinyane ra wa mela phutsalatsong ya Maafrika lenanong la re ntsha lephola ka jeno ntate ntate ha le bona date e sale re tsamaya le wena boleleleng bona ba beke mo jwale le leng ka hare ho mosebetsi o moholo o re dumelang hore lo phethetse maobane a re ke re tle mona ntate thinyane hore na ka mora hore jwale le tshware mmoka ona o moholo hadi o ka re mmoka o le file monyetla ofe o le sekebe le be le ona le le naha ha o ntse o tshwarelwa dinaheng tse ding ntate ke jalewo sala mo Afrika bona ke bitswa Shodula bo Shodula la boya mo hlokisi mo sa o etsang tonto pitsa ka mogonto pitsa ka ke ha shape vase tate Shodula la boya tate ntate ka nete re mo ka ona tsara ba bona fela a so bona fela ba fuana monyetla go bolela le Basotho ba bangata ba fuana monyetla hobane haeba batho ba ne sa ba fitla go wa Sotho kwana ba le tsam go wa Sotho go bolela go ba di fitile le fuang mo ba le fidile hai sa ba fitla bona ba ja dijo tsa bona Lesotho go bolela hore ke tšhelete taba edu mme o fihlela ka jeno ha batla ba impa ba tla dintse ba la pagana ka bona ka jeno ba ba fetola sebaka fela go bolela hore tabelo ke bole bo mogolo mme tabelo e ntse go buana hena o fetongwe tata le bohahlaudi ka o tshwana ke dumela hore ba tla rekisa Lesotho hore he re bone naha e ntle o jwalo dati ha o aka yana mema wadi president dola he hai sala ba tsara o tsara round table ba tsala o bona ya tlile jolo ka ena Lesotho yana mela iphaphatha mahetla o jwalo da
ha re ke re na ha o akaretsa ntate o ho tloa mane mo ileng la kopana le dikomiti ho fihlela mona mo jwale le lokelang hore le ba felehetse o ka re tshebetso ya lona e bile ya mofuta ofeng ka dite da re sabe tsa go le letlago lo tate ka dite ha o le se ya yana me hona le tseo ka di qohollang tseo ka reng ai mona re ile ga hlaga tswa pele nda ke re ba re tabelo sala hore pakistan do ije ke kgetho la pele a sala ba tshwara ga ntebole ha se tshwara ka dipalo tsena tseo ba le ba go dile teng mona Lesotho yana ke la kgetho la pele mme tabelo tate ja bohlokwa go dilo entse hore ba thabe go bolela hore re se ila thetsa mokotla hore na wa bona hore jwale sa tshwanela ho tsaya Congress a re ka nnete ya re lokela empa e se ka pele ba di jwale digaha tse di se di kentse kopo e jwalo e le go mohlomong ka magalemo tse tharo o ka bua ditaba tse di e bande ke batla ho tla mono ke re kutlwa hore na ha ile mona ho bonahala a khotsofetse na ho le beya monyetleng wa hore jwale Congress le ka itshwara kopo e kenywa ka pele ha kae kapa e kenywa nako e kae e le hore jwale mokgatlo o nno o e hlahlobe hore a tshena e hle batho bana ba boemong ba o tshwara Congress na jwale go sontso dara di diga tse ka ba nthaya go jwala se se di kentse kopo so tsebala ha o bua da e ke hua ho ite e lo re lo gona ya se ga tama hore re kenya kopo ka pele yanda jale e tla hlahlojwa e be le fuwa karabo mohlomong ha le tloa Congress-eng e nngwe o jwalo da ntate Thinyane ha ke tsebe na o ka phethela ka o reng ntate haeba hona taba utlwa ka re isile ditabeng tsena ntate ka dite sa le bwa ntate re le bwa Maafrika e sa le na le gona re le bwa le ba seala ba bona sa Lesotho ha e sa le bona ba na le gona bosebetsi bona ntate ke gola di butsa mo Afrika ke be di le teng ba tla o jetsa hore na magwana jalo o jwang thaba bosimo ba yana ga tlile mono ntate ka tshele ka ga le simone bosimo di bosimo lahla ba le ba be wa shara ba ba sesa le bana ba sesa na ntate mo wa ba nna disetse hona ho lwaisa ba le se ba hana o tlo e sebe le lona le ne le ba hlabetse tse futsing seboku jwale hape le ba file dinyekwe le dikgetso o ntate we tsona o ska ba bua ka tsona Tate Thinyane re lebohile haholo ntate o tla nne o re fe ha eba ho ena le taba eo o ka reng e molemong wa Basotho ntate ke a leboha re a leboha ntate Shodula Boya ta Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika o re o thabela ha bitswa ka pale motseba ha o thweke Shodula Boya mme re sa tswa buisana le yena ke modula stulo wa bahlaisi ba farelane le Seiboko kwana Lesotho mme o tla hopola hore ba ne ba tshwere mokawano o moholo wa bahlaisi le mafapha a mangata a amanang le boya mme wena momamedi wa mo Afrika moka ona o thweke o moholo hadi hobane o hlekela ona o bitswang Congress o aileng a hla re bolella hore o tla ba China isago
mme o tla hopola hore sale re tsamaisana tsela ena le ena. Mamedi metsotso ya rona e meraro fela pele ho hora ya botshelela. Metsotso ya rona e meraro haeba hona le a le mong fela ya ka reng letho hoba hore sende buile le bona a ka kena nomorong ya 21 kapa 21 tharo ho tseo re seng re buile ka tsona ho fihlela ha jwale. Empa ha le siyo ke tla feta ka lebelo wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika. Ebe ha o ka mo Africa FM. Ya yo halali so so le itwa ka o tiishite ke siko seta ke so ni wana wa le. Mo Africa FM ke Putsalatso e boulelang Basotho. Ke o ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo handle re batho ba tsene ba senana gobane sona se bopuo se taba le lesu o tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka ubetha. daga bofolo ba tsona di re se ka mabitso a marena ka bona e ka dithogo Ipapisele mo Africa hona jwale o hodise kgona. Hey wesho nna ke mametse sealemo ya sekgaolo he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela mananeo a fetileng ke dula ke le lesedi la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tšhoke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tšwa jalo mamela Putsalatso ya hao ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng Ipapisele mo Africa FM o hodise kgwebo ya hao. Mamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Bashana ba ditaba Ranko Dikai wa Mokgotlong o kopile seboka sa boya ho kotela mmuso boyeng ba dihwai. Motlotlei o re o motlotlo hore boya ba farelane le seibo ko ba Lesotho bo elwa hloko ke matjhaba. Sebiti sa ngwana ya dilemo di tharo se ahlolelwa ho hwehla dilemo tse 18 se sa itefelle bothabothe. Tsena le tse ding ha metsotso e le 30 ka mora hora ya botshelela. Ho fihlela nako eo ha ebe e tshu khotso. O kopa fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae. Bomme le bontle le dumelang le ka dula fatshe ke hopola ke mmona ka ga toropo ya Maseru ka yo so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na tšhelete go la ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpa ka hopola gore ka 10 maluti na nka fumana metsotso 32 ka opela mme ke le ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha metsotso 32 jwale mantsi wa ka diletsa Reka M10 ka 10 maluti o fumane metsotso e 32. Ho reka letsetsa *111#. Vodacom, Lesotho's best network. Mamedi ke se ke mathile ka lebelo ke se ke le ka hare ho diofisi tsa bolepi kwano Lesotho mme mohaleng sentse re na le mong ha di re thabile mphaha la re mphaha ke la bone bekeng tate ebe Basotho ba ka lebella dife ya le ngwana re tshwanetse ho go ba ke o le session da ke di le tsela mmane ke tsela tsenya Afrika nda ke hlomphe le Basotho ka tsakaretso jalo ba social media ke letsatsi la bone mme go bona godimo le tsoga le paitse ka kgatlha ka mme go batla go le mahareng tsa go phola ka mafafatsane mona le mane haholo dibakeng tse ka borwa tse ka karolo e ka coaching le ya mohalsuti ha ile moya ona o foka o le bobebe isa e ba mahareng go hlaha le ya botšhabela a le ntse le phama le ja go ka lebella go re le godimo le ke le kwa hele ka go kgetha dibaka go be mahareng go isa go ka futhumala empa go phola dibakeng tse ding tse ka maluti ha ile moya o ka lebella go foka o le bobebe go isa e ba mahareng go hlaha le ya bophirima ke hlalose gore o na le monyetla o se fane ka mashome a mane legolong wa pula e itadileng e ka gamang le diaduma mme re lebeletse gore go na le dibakeng tse ding mo thapama
e ka tsamayang le meya e matla le sefako. Ha re sheba maemo a motjheso go bona ha Maseru ke fihlela 27 Moshashwane mmoho le Mafikeng Mohale's e ka tsana le Berea e ka lebella ho tshwana ka 26. Ha re ya ka Maluti re bona ha Chacha Snack e ka ba 24 mme Thabata ka ba 22 ha le Mokgotlong e ka ba 23. Osbo ho batla zo podila haholo ho batla ka 13 empa Semonko e ka ba 20. Ha re shebela pejana ntate jo ka se re hlalositse ha re ntse re kgotsa e hlile mongabo mongata ntate ho bona ha tsa tsela ka jeno thapa mating menyetla tsile se dile ne thama ne le usiu ho lebeletse hore menyetla e le teng ho sane ho lebeletse hore menyetla tsela e le hodimo tsa lesane mme ho lebeletse hore ba ke tse di mo somo ile kana ka matla ha re sheba letsatsi la Sontaga go bona ha se tsena le menyetla e ba tlangetse pisa mme letsatsi la bobedi hape go shebala menyetla e sentse e ka ba godimo e le hohle go batla le mongwao matsatsing yana re matlhang go ona ke ka go ke ne ke tshwanetse go sotho ka teng dati Basotho ha ba letsatsi le monate la bona dati wa tseba ntate Mphama re lebohile haholo ha re kopane ho sane ntate re phethela beke lenanong lena le go mondate Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re se re mathile ka lebelo jwalo re tswa ka hare ho diofisi tseo tsa bolepi Lesotho kwano mme o a utlwa o file tsona tseo o ka di lebellang o di nkile a di tlosa a o fa tsona mme re tla boela re hokahana le ena hape bo esam ho fumana ho rena ebe re ka ha re phethela beke re ka lebella dife ha ke tla khutla ke se ke le karo setsiketsi le mohlophisi e moholo Magana kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mekitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane nahana fela ke kopo sa jwalo nda wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi yeo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 8 ha hona letho 4 Express Credit, money when you need it. Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ke khutla jalo metsotso e tsheletse hantle ka morahora ya botshelela kwana mohaleng ke se kena le mohlophisi e moholo kgotsa mohlophisi e moholo ke la bone beke ntate ebe ka jeno o di bona jwang ela o to tiro ntate unze o ya jwang ntate ke ya nka utlwa hore na wena o ntse o ya jwang Inze ke tsela ntate ya ntate Inze le re o tla boya ka mo Shoru labo ya le rehela le na le ba seu ba ya hodimo le classe maobane ba se ba sa batle ho tswa ka ro naha ya ntate ya ntate ane to ne go mona ke nna ke le bone ntate le tenne tu ya ntate ya mo ka ntate anda ke re di bone ntate ba da geno re ke ruko wana tsamaya jwang mo tswalle wa di kgomo tseo ntate ke bile se bukeng sa matjhaba sa boya sa pele ka mofuta wa tsona Lesotho mona mo ke kutlang ke kgodisehile hore Lesotho ha se naha e futaneng empa e busha ke dipoto kapa batho ba sa tsotelleng ha tona kgolo le ba busang le yona e ntse e tshepisa batjha mesebetsi ya ditjhelete yo le ya mmuso e ho seng ho fumanehile hore ha e fumanele ka ho haila fela ile e ntshetswa tlotlo e boimahadi ha le tona la temo le ntse le tshepisa ho ya rekisa ditlhaka tsa Basotho ba hlahileng haholo Botswana
jwale magabunyane a dietla ke fumane hore batjha ba nnete ba Basotho ha ba mamele meputso eno ba na le se ba dumelang hore e ka ba funtsha ntho le sona. Mokgwa o ke hore Basotho ba bue dikgutshwane tse ntlafetseng ka bongata bo boholo. Mmuso ona o di tsirile ke ho masodi ka masole le ka mapolesa mahotela a hlommelle ka melao ho thibela bofokodi bo maotomatic. Thuso eo batjha ba e tla ba nolofaletsa ho hodisa dikonteraka tsa bona tsa moputso o hlokwang ke bareetsi ba boya ba matjhaba. Kgolo ya dikonteraka tsa bona ba e tla hira batjha ba bangata o sa natswe maemo a bona a thuto ba bile ba sebetsa ba ntse ba tloga ba lapile. Bonyane e mong wa bona o le monyetla wa ho itela botlwana sebokeng seo hore ba thuse ka mangolo a matjhaba a moputso ba tle ba nolofadilwe ke ho putsa ka Lesotho le ka ntle ho lona ba putsa e bonala e ntjha. Taba eo ya dikonteraka tsa moputso e ne ile ya fokolwa ke Ranko Dikaewa Bokgotlo kgotsa Moshweshwe a ne a bua ditsonga di baitsahabo a supa bohlokwa ba moputso o sa hlokofatseng diphoofolo. Ke boetse ke kgutla sebokeng sena ke fumane hore Lefapha la Ntlafatso ya Boya ba Diphoofolo le tsamaiswang ke Setsibihadi sa Mosotho Mpaile Phiane le kene mokgahlelong o seng o akareletsa le ho thusa ba etsang diphahlo tsa boya ba diphoofolo. Wa mphophoka bo lefapha leo le seng le bitswa ka teng le bile le na le mosadi wa lekgowa ya fane ke matjhaba ho tla tlatsetsa tshebetsong ya lona. Boipotso ba ka ke hore na le mofutso wa lekgowa leno ha ona ho tswela bo ha ona ho tswela boyeng jwalo ka mofutso wa njale ke na. Ke bua ke ipatisitse le hore ha ke a bona matona a mmuso kapa diofisiri tsa mafapha a ona tse ikarabelang makaleng a temo a hlaho a kgwebo a matjhabeng le ho tsa lehae. Ha ke a bona boemedi ba banka e kgolo ya Lesotho. Ha ke a bona barupedi le bafuputsi ba sekolo se segolo sa setjhaba. Lena ke lona lentswe la ya ho ntseleng le re lokisang tsela ya morena. Ke rapella go tswa Jerusalema ke nehela dirasa Israele le ka putlana tsela ya Modimo Sata. Modimo a diotse ka bofofu le ka lefera ka go polele ka moaola go zo hlonolofatse ba hlonolofatsang Israele le putlana tsela ya Modimo ka lebitso la Jesu ba Nazareth. Long life abuti mohatela wa go kgolompesi. Long live mohlomphehi mohlophisi e moholo, long live ntate. Shalom aleikum wa morutong le morutswaneng. Aleikum shalom mohlomphehi mohlophisi e moholo. Kgotso e be le Basotho kaofela ntate. Hai hole farelane le Seiboko. Ha o be jwalo ntate, hai hole farelane le Seiboko. Tatwa Dikgomo tseo. Mamedi wa Putsalatso ya Mo-Afrika eo heke mohlomphehi mohlophisi e moholo eo re sa tswa buisana le yena, mme o ne a le ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena, mme mohlomphehi mohlophisi e moholo ha a tsekiswi ke hore na wena o se utlwile jwang setsiketsi. Ena wa di bona, wena o a se utlwa. Jale tla re ha o kena mona o tle o mpolelle hore na o se utlwile jwang setsiketsi sa kajeno. Mamedi e re ke mathe ka lebelo ke dikele ka mona ka ha Mokgeseng re tle re kgutle re tlo utlwa hore na ebe o se utlwile jwang. Tate tla o ra wa maela Putsalatsong ya Mo-Afrika ntate ho sengona ebe sa kajeno o se utlwile jwang. Sanete ke a moelea
tshilo yeso tate ke sona se le wena o le o ile wa tshwara ba basweu ka matsoho gela ke ntate gona jwale ke ntse ke nagana gore ga e le mona ke se ke tsile ke bathela mo geseng bane ke bona gore na ke tlhoma lesaka jwang ke tle ke be gankuika eya tate je ntate bophelo bo teng mono dikgutshwaneng eya ntate jwale ke ratile gobane a kere batho ba batsho moriana wa bona ke batho ba basweu ha o na le motho e mosweu ao o tse ga fola jale taba ena e etswa ke bona batho ba basweu eya tate wa ba bona gore ga ba ya ba shebane le nthena e bitswang boya ga ba tšhentšhe ntate mme ba le boholo ba tla utlwa gore ke bona basotho ba tla bona bohlokwa ne bana le ba basweu ba le ntate wa makatsa bebe mafuputsi ba naga ena ga ba ya mono go ya mamela batho bano ba neng ba fana ka dipuo gore na ba tshwaretse lesotho eng le gore mafapha a mmuso ga ya mono go a sheba gore na ka senya tlhokalo ena ya mosebetsi jwang eya na wa tseba ke bone ntho e bonolo e etswa ke mosadi wa Mojaramane mo mosadi eno wa Mojaramane o ne a etsa kgwele eya na o agala kgwele ka boya mme o sontse utlwa gore ga ya bagata be se re na le batšha ba 20 kapa ba 10 ba gagalang kgwele ka gona wa tla tekanyetso e kae jalo go isetsa ba lwang dijeresi o sontse utlwa gore wena ke tlhaiso e kae ya mosebetsi eya na ka nete ntate Tau naga ena ya bo rona e santsane e le morago gagolo ka boinagana wa tseba ke ne ke qala go bona gore kapa le o tseba gore e ka ba mosebetsi o mo ileng le batjha ba ka ntshwang ke mmuso ba ya dinageng tse tsa godimo ba lo ithuta gore na go kuta nku e tshwarwa jwang go etsala jwang ba ba ke ntse ke sheba batjha ba naga ena ka leqepeng la bona la Mafolele le television mabapi le taba ena ya go kuta go tswa bona go gona ba tlo kuta dinku tsa bomang bona ga ba batla go etsa mangolo a tlhago go mafese kapo mo lefapheng la pharo ya mangolo ba lo fana ka mangolo a bomang taba ya go kuta ntate re ka iphumana go tsegele sehlopha sa mongolo phutalatsong se kutang dikibi mo Lesotho ka gobane sekibi sa bona se morago BKB potlakile ba tla boya ga batla dikuti tse potlakileng ko re di nkela bana ba phutalatsong ba kuta ka pele re fitlha re bua ka fela mono re se re eme wena ebile re le ke tlhaiso ya mosebetsi e tshwaregang mme ga ya ba mafapha a mmuso ga a bona taba eo ka nnete o se ipotsa bona ba tla fenya taba ena jwang kgolo tse ngwape ntate e bonagetseng ke tlhokagalo ya thasello go batjha go fitlha sebakeng seno go ya bona le utlwa gore na go ntse go thweng go ntse go etswa eng mme taba ena ga e ne ba batjha ba ipone ba elelletswe ba e utlwisitse ntate tlhaka eno dikekeng tsa tswa go tla nyolla moruo o tla tlo o etse ka yona taemane ena e boya eya ntate ga re le ntate ga re qetela borankudikae ba lile ka gore mmuso wa o etsa maano ga o baneng o kena ditaba tsa boya ka ntle go bona ke wa utlwa go etsetsa motho leano o sa ithuta gore na o tshwere eng le gore na gona bela mmuso o se o etsa maano
o tletsa maro o ipapisitse le eng ha o tseba eng ka boya kapa o utlwile batho ba rekang boya ba reng ka bona mme ntate o tla o ka ba hotle ha fela mmuso o ka wa utlwa hona bo rampudi kae ba le ba ho kae banna ba Basotho ntate ba dikobo ba ditshetse ba ditokonyana le ga o ntate ba tshwere bugo mo kalokalo ba thothomellwa ke magwa ntate sera anda shi jalo tsela hore lo ga o ile wa bua na go FTV boya ba Lesotho ke molle boya ba Lesotho ke molle ta le ntate ke ka ke se utlwile ka yona tsela yona se tsa ka yeno e se le hore bohle ba ke ba tamele bao e bang ba ne ba ile ba ke ba ba tshelle molemong wa kgodiso ya moruo wa naha ena ya Lesotho no re fedise taba ena ya tlhokahalo ya mesebetsi go na le bonne mola ba shebela ba fa ka television ba etsang dieta ka le tlalang ba le tlatsa fela ka boga tshimona ba bile ba go ka ba iphietsa ka terata fela mo etsa dieta tse leng gore ha o di gwetse leoto la hao le a phungola e bile boya ba ke moriana o sontso kena ona tlasa loto ya ba le ya opa e phelela ha monate ba bona le kala la bophelo le kela e le phamole tse kabe o dimo wa ntsana ha o tla dipetlele mona bo go le bona ke mogolo ba lla ka maoto anda ba ba mballa ka bole theka le rotho ha o se wa ala phatina ha o gobala o mo ya bona ona le tshebui di tsa mmele wa hao bona o so bolela hore tshebetse tsela ka ditse ngata e ka bo tsetswa mokotleng e le jwale dikutsela ka boya bona bo ke na le bona bo tsepola ba ntse se tsete ila teta u ha di bua ka boya ka tsela yo ha ke ale ka e ka batho o se utlwile wa tseba ke dumela hore ha o sa hlotse o ba le shodu la dipere ai se ke tante ke channel le mo ka dikiana ke la bola ka wala boya nyana go botate ha zo tigo Mary wa fitsala tso ya ma Africa eo heke tate Hlaura Mpaleng o ne a hlileng ke ka mo a se utlwileng ka teng se tsiketsi sa ka jeno wena momamedi wa fitsala tso ya ma Africa ere ke mathe ka lebelo renke ntlha ya o qetela re tsebe ho tswa ka kwa ba o reka online ba o nyetla wa hapa dimpho tsa beke le beke tse tshwanang le grocery voucher petrol voucher le e-wallet le dimpho tsa kgwedi le kgwedi o ka ba mohlodi wa smart TV leeto la batho ba babedi ka hare ho naha le tjhelete ya boleng ba 10,000 malone e ba karolo ya bahlodi thepa ka karete ya hao ya FNB Visa ka jeno tap into greatness e tlisetswa ke FNB Lesotho Visa Mamedi re ke mathe ka lebelo kwa no mahaleng ke sentse ke na le monghadi matshisetsa mofamobe tate matshisetsa ra wa moela nano la rentsha le phola o seng hona ntate tate le tona la ditšhelete ntate le fane ka tlaleo ya tshebediso ya ditšhelete bohareng ka lekgotleng la setšhaba maobane ebe o di utlwile bang tlaleo eo da ka ke le wa ho mo tlo mpompe le tona le khala la ditšhelete ane ke seo mo se tawa a se bua me se ke dingala go feta sa ke mo se tlema lemo go buima go ba ka kanya tsena ba bo hare ke le supa go buima tengwe ya dipopolo ke gore le tsena le bo ditsa ane ba ha ka di se gore go
kgolo ya moruo e tla nyoloha ka dineko tse tharo le metso e meng empa e se lebeletse fela hore e tla ba 1 le metso e meraro ka percent mme o tla hlokomela hore ke phapang e kgolo hakae. Taba ya mabateng ba tshetsana hobane kgolo ya moruo Lesotho mona hangata ha hona le mesebetsi e moholo le ka ena wa pudihadi o ba le tshusumetso e kgolo ho moruo o hole ka fokafatsa fokafatsa empa re na le pudihadi ena empa kgolo ya moruo e bonahala e fouke hantle haholo mme taba ena e ka ke dintho tse ngata hara tsona ke ena eo yona ka bo yena a e bontshang eo le qetang ho e bua le ntate nyakanyana ya ditaba tsa lekgowa mme ke mona basotho ba lokela hore ditabeng tsa lekgowa ba sekgowa ba mamela lekgona hobane wa ba fokisa rona re tsebile ka puso hore ke bona ba ikwetsetseng ho mopresidente wa Amerika hore a re fe dinoko tse 15 ditaba tsena di ne di bolelwa ke letona la Matjhabeng ao o lediwa mphato wa hae letona la kgwebo hore o tlile le dinoko tse 15 ha dinaha tse kutisana le Lesotho le Lesotho jwalo ka Kenya di fuwe dinoko tse letona le go ba mabatsa go ntse letona la Thabane a ka tlalela ka go lahlela ke mesebetsi dikemeng empa e le bona ba re phopetseng kgotso e dintlha kana ho mopresidente wa Amerika hore re fumane kgotso e ka go mesebetsi e lahlela mohlompe letona o bontsha ha ba ke tsetse haholo ke moo empa nna ke go ba mabatsa hobane ha o sheba tlhahiso ka lehlakore la teng ha ho bonahale tjhelete ena eo ba ithorisang ka hore ba ipetetse e re tliseditse melemo ile ka bontsha ka parlamenteng maoba hore selemong se fetileng tjhelete e ne e sa bilione ya maluti le lekgolo la maluti bilione ya maluti le dimilione tse lekgolo fela tlhahiso e bile nyane ho feta nako eo re neng re fuwe tjhelete e nyane mme motho o lebeletse go tswa la Thabane ba le bela ka mokgwa ba tsetseng ka teng ke mo o tla boela ba fane ka dipalo tse kgothatsang hore tlhahiso ya rona ke mo ile ya ba godimo haholo re go hopotsa ntate Thabane ba se ba itena go tswa sethathong ha president ya Amerika go tlatsa dinoko tse 50 ho ile hloga bona hore lefatshe moruo wa teng o tla honyela hobane ho sa tswa le fofela ho no utlwe dinaha tse ngata mme taba e ile ya ama hore moruo wa lefatshe o honyele empa wa makatsa hore ka yona nako eo ga re ka ba nka dikgatanya tsa rona tsa ditjhelete ebe re di kgetha ho latela mathata a tsang a re pobile ao re neng re a bonela mana le hore ha ile mona mopresidente wa Amerika se a fane ka dikgetho tse kana moruo tla tla o ime go na le hore go tshebediswe tjhelete ka hlokolosi mmuso o ile wa bula tsenyenye ya ba o sebedisa dimilione tse 500 go ya hodimo lefatshe ka difofane mohlompe ile tsona le Thabane o re bafani le bona ha ba sa fana ka tjhelete e lekaneng ntho mona e tsang a tsetso ya bafani
bafani ba ke ba etsa jwale mmuso o reng motlatsi wa tonakgolo a nke milione ya maloko ebe o e bubura ka nako ya beke fela bafani ba bana ho tla tšhelete naheng e kang mofuta o jwang dikgareng tse le ka etsa bogabe motlhompele tsena le kgabane o bontsha ha ba ipetse haholo ditabeng tsa matla empa ntate nna ke hanana le ene re ko botsa ba hanana le ena yana gobane gona tselana komponeng ya motlakase o ile e se se tswa go ithekela motlakase e se rekela motlakase ke mmuso mme o re taba ena e bakuwe ke go nka nako e telele ga tukiso ya mmuela mane ba go tlatsa motlakase e ne ba le dikhudu tse tsheletseng e kenkile kgwedi tse tsheletseng le beke tse pedi mme ga ke bone kapanya letso eo letona le ka lalampa gore taba ena e bakuwe ke go kwalwa ga mmuela gobane go kwalwa ga mmuela ga ya ba tshwanyetso ebile ntho se bueng selemo ya go tse pedi gore e ka ba teng mme mmuso ka lokela o itsitse gore o tlo o ithekele motlakase ke batla go phetela ka gore ke tle ke bontshe batsofe gore mmuso o na ke mmuso o tletseng ka tetse ga o ka wa sheba lekgethe la 24 la dikgareng tsa ditšhelete tsa makalong motlhompele tona o re go rona re le basotho tsamaiso ditisa ke nako e telele basotho haholo batjha ba sitwa go fumana tšhelete go iqalla dikgwebo puso e beile ka theko tšhelete e dimilione tse 400 e le go thusa batjha go fumana tšhelete go iqalla dikgwebo jale ga o fitlha dibadibong ga eyo tšhelete e le gore dikgareng tsa ditšhelete tse kgolo tse ile tsa balwa ke motlhodipele tsena le famadi di ne di tletse thetso ka gare gobane ga go ya ba jwalo ka ga bolela ga o sheba lekgethe la lekgolo ga o sheba lekgethe la 25 motlhompedi letona le gabane o bontsha ka kgwedi ya pele selemong sena difeme tsa gabelo di tla be tsheletsa mme o tla bo tlhaisitse mosebetsi e ditšheletseng di bua le wena gona tsenana ga ona feme tse tseletsang gabelo ga ona mesebetsi e dikgwedi tse tsheletseng e tlhaileng ga o sheba ka godimo mo leperesente la 25 motlhompedi letona le gabane o bontsha ga go tlo fiwa basotho ba di 12 makgolo a tsheletseng motlakase ga eyo ntho jwalo ga o ka wa sheba palo gona tsenana le dikete tse tharo fela ga di tse ka motlakase o semeletseng tse o basotho ba o lebeletseng o boetse gape o tswela pele gore o tlilo tla etsa gore difeme tsa mane mo o tsentse ga tiko di tlhaise mesebetsi e dikete le robedi le makgolo a mme re game go na le go tlhaisa mesebetsi mmuso re sa le go fisa mesebetsi e feditse mme ga go bona gore letona le tlile ka mawala a hlakileng gona mesebetsi e ne fedileng ke ka dikete tse 15 a difemeng na a e khutlisa jwang sena se bolela gore ntate dikgakanya tsena tsa bogareng tsa ditšhelete ga di a tshwarela batho letho jalo ka tsela tse ntse ko bontsha tse baneng ba itlhamile gore dikgakanyeng tse kgolo ba tlebe ba nneng sentse re le ka gara ke e tshwana mmuso ona ga wa tshwarela letho ntate e re ko leboetlhe ntate Mashisetsa molemong wa nako ntate taba tsena di ngata re tla nne re bone gore na ge diqotsa kae jwanneng dikgomo mamedi eo ke monghadi Mashisetsa mofa mobe mme o re fihlisa pheletsong ya lenaneo la rona ka jeno.